Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang jalan-jalan cari sarang burung ya guys. Sarang burung tentat. Kayaknya ada burung suara tentat di sini, kita cari. Kita cari sama-sama ya guys ya. Semoga ketemu tentatnya. Biasanya ada di sawit yang paling kecil-kecil ini guys biasanya. Nah, ini sekitar sini. Oh iya, itu guys induknya. Nah, induknya. Nah, ya kan guys ya. Burung tentat itu guys. Nah, itu induknya itu. Kita cari sarangnya di sekitar sini. Ini sawitnya sawit pendek guys ini. Nah, sawit pendek ini. Biasanya sekitar sini guys. Nggak jauh dari induknya. Kita cari-cari, muter-muter dulu. Nah, ini sawitnya pendek-pendek ini. Sawitnya pendek-pendek. Biasanya bersarang di sini guys. Tapi induknya di sana. Nah, sana itu. Nah, berapa itu? Nah, nah, tuh. Itu induknya guys. Nah, nah ini induknya. Tengok kan? Nah, kita cari sarangnya di sekitar sini. Nah, itu induknya itu. Tempatnya seperti ini guys. Agak gimana ya? Kurang kerawat intinya sawitnya. Nah, itu induknya. Nah, di sekitar sini guys ini. Nggak jauh. Nah, itu induknya. Nah, tuh. Nah, itu induknya tuh. Nah, nah itu. Nah, itu guys ya. Induknya itu. Nah, nah, nah itu induknya itu. Hmm.
cari lagi guys. Sarangnya di sini nih, pasti sekitar sini guys. Oh iya ini guys, nah, tempatnya di atas sawit ini. Nah, nah ini sarangnya ini. Nah sarangnya guys ini, coba kita tengok. Coba kita tengok sudah menetas apa belum. Oh masih bertelur guys, 3 telur guys. Nah 3 telur. Nah, itu induknya itu. Nah, guys, ini sarangnya ini guys. Nah, nah, ini sarangnya ini. Itu induknya. Nah tuh. Nah. Nah, tuh. Nah, nah. Nah, itu induknya bos. Nah, dan ini sarangnya nggak jauh guys, biasanya kalau nemu induknya itu nggak jauh dari sarangnya dia. Nah di sini sarangnya ini. Nah, setelah aku cari muter-muter, nah di sinilah telurnya 3 baru bertelur nih guys. Baru bertelur. Baru 3 bertelurnya ya. Telurnya 3 guys. Nah, cuma sawitnya segini guys ya. Ini sawitnya ini. Nah ini sarangnya. Udah, semoga bermanfaat ya guys ya. Kalau cari sarang burung itu mudah sekali guys caranya. Kalau sudah keterdengaran induknya, pasti tidak jauh biasanya bersarang guys. Nah, terima kasih ya guys ya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.